Oo. Ubus na akong pumuluyo. Ahay. Pila gid ka balay ang nasunog? Ang balay daw 70 ka family, mga guro balay mga 50 ka balay kita. Okay. 50 ka balay pero mga 70 ka pamilya guro dula. 50 tapos mga 70 ka pamilya. Oo. Oo. Ano oras gid kap nag-umpisa ang kalayo? Mga alas 4 sa nga. Kay sino? Kay sa nga balay? Sa dire sa kay Kagawad Nestor Hitano. Kagawad Nestor Hitano. Nestor Hitano. Yes. Kap initially may patay. Tatlo patay, tatlo. De sino na kap? Ang sawa ni Kagawad Nestor Hitano, bata niya kagapo niya. Dira man sa nag-umpisa ang kalayo? Oh, dalawang bisa. Sino na nagkalamatay kap? Sawa ni Kagawad Nestor Hitano, Sino na? si Elizabeth Hitano. Okay. Tapos si Pila edad yun na? Mga pila edad yun na kap? Si Nang Elizabeth siguro 76 ka? 76 na niya. Silang ano? Walang sabet? 76. Okay. Tapos Ang bata na si Junjun Hitano. mga pila edad ni Junjun? Mga pa More or less lang. 32 ka? 32. Tapos Kagang ang bata ni Junjun mga guro mga 9 years old siguro. ay sus. Nawala ko na sila kagwa ka pa. Si siguro ti dragin sa ila iping sa ila na tangan subong siguro iping ang nasunog bala siguro na suffocate sila wise na kagwa. Pero si kagawad yan nakagwa. Si kagawad ya wala siya tabuan pag sunog kay naka-duty siya security guard. Okay. Panggabi duty. So bali ang mag-iloy lang kagang magapo ang tao sa balay. Di may mga podmas sa balay nakagwa ang ila amay ni ugangan ni Kagawad Nestor, ugangan niya nga may edad man mga 80 plus kurong edad. Oo. Nakagwa ya kagang iya mga inabos nakagwa iban. Okay. Sila yang nga tatlo siguro na suffocate kay gilang kalayo na galin na ano ina suffocate mo lang guruway nakagwa. Hindi na nigsit sila di kap dari malang tananggid. Oh, ano din set sa gila balay ari diya sa kilid. Hindi mo ni kilid ni balay nila. May kudal na din. Sulit ka lang kudal. So mo nang wagi sila nakaingaga ang tatlo. Way. Oo. Sige anyway, kamusta subong mga pamukapang mga pumuluyo mo? Ari, way ka balaan ko din sila ibandi nag-evacuate na to sa Baluarte Elementary School. Ti ibandi wala siguro ma-postland daw totally ano git ang labalay. Mga anong oras na fire out kap? Mga 6:50 siguro fire out naman. Way naman kalayo sa mga alas 6. Daw 6:50. Oo. Hilapit ya Pasko daw di gining mayong Pasko sa inyo. Oo. Actually birthday ko pa kani subong. Tos, ala ko simbahan, pag sampot ko simbahan na muna nawag ako nga magulang nga may sunog dito. Nanguros lang ko ka naglagan di. Aha. Oo. Sige, kapitan na nagkap. Nelson Munoz. Kap, thank you. Yes, sir. Salamat. Si Barangay Kapitan Nelson Munoz mga kabinan. Ang Barangay Kapitan diri sa may Barangay Buga Mudo. Kap sir gito nang nakuan nasa kalasunog si Sino tumag si Elizabeth Hitano? Dalang gid pila gani kap ka balay? 70? Hindi. 50. Mga more or less 50. 50. Pero mga pamilya, guro, Mga 70 plus man. 76 na record na. 76 family, mga 50 ka balay na sunod. Tapos 76 yung family. Sino ang napatay na ganyan kap? Asawa ni Kagawad. Nestor siya. Ang ginalinan sang kalayo kay Kagawad ni ano gani? Nestor Hitano. Nestor Hitano. Yes. Hitano. Tapos ang nasunog asawa niya. Asawa niya. Bata niya nga laki. Sino gani? Asawa niya. Sino ang asawa niya? Si Elizabeth? Elizabeth Hitano. Sto hindi na da mo kay ano na da. Gutok na da. Si Junjun Hitano. Mo first name ni Junjun. Ano nga lang? Niel. Tapos ang bata niya nga nakatuig 9, si Ray na nga 9 years old. Sus patawa. Asawa niya Daw to sa buwan na bla. Daw sa buwan. siya nagbarug bata ya? Sabi lo. Kapag ngayon mo kandol ka pa ko daw. Tidin subong kap. Ano kap by the way sorry. Ano subong ang status ng bangkay? Kaya na subong ara naman na supo, gina ano nila. Agi na sukuha pa nila. Hindi ko ako naman sa higato, may pagkanto naman higato.
Sige. Hello. Okay, mga kabinan, so muna nga sitwasyon diri sa buong sa may barangay Bughabog Molo, no, Iloilo City kung sa diin na tamo ni no may nagluntad diri nga sunog ay kung gid tatlo gid ang patay mga kabinan matapos ngati wala kagwa ining mag Iloy no kag ang apo nila no mga kabinan i-check ta lang gid no kung sa hindi mo dugay ang mga pangalan gid no sa pamilya nga nagkala sunugan no mga kabinan dalang gid standby kita. So abaw grabe gid lapad-lapad gid no mga kabinan ang makita naton diri subong perti kalapad sa sunog diri nga nag luntad no dali lang gid kay asos patawarak ka marimar grabe gid no makaluluoy na di sila no mga kabinan sa subong nga mga tunion no. So ari diri subong ang mga taga Soko naton no kaga mga kapulisan naton no mga kabinan BFP naton dalangged kay makita naton diri subong ang Mag-Iloy no nga ginatabunan subong sang habol amo ning ginapahayag nagkala sunog diri no mga kabinan sa subong nga mga tunion no makita naton di subong ang mga pulis naton no nga nagapatigayon sini no kun no sinudi ang kung kayo ginahulat na lang sinadi ang punerarya no so sa aton nga pag-interview no kay Barangay Kapitan Nelson Muñoz sa Barangay Bughabog Molo Iloilo City no nga ginapahayag nga more or less mga 55 no ka mga pamalay ang mga 55 subong ka mga pamalayang nagkala sunog diri sa may ilang barangay no kag ginapahayag daw mga 76 ka mga pamilya ang apektado sinadi kag tatlo sinadi ang patay no mga kasama. Ari ka de? Sus. O gani ko na kayo tapos ka na ko ng schooling. Nagadto ko to sa Saraway ka to. Nagapit ko to. Sugod rin, no? Sa province sa Bang? Ate sige. Okay pare kayo. So, ang amigo tadi sa Bureau of Fire, ano? Mga kabinan. So, recap to lang, ano? 55 ka pamalay, no? Ang nagkalasunog. More or less, no? Mga 55 ka mga balay na sunog. 76 ka pamilya ang apektado. Kaga tatlo diri ang patay mga kabanan ang sunog ang nagluntad no kon ang ginhalinan sa sunog diri gid sa balay ni Barangay Kagawad Hector Barangay Kagawad Nestor Hitano no mga kabanan kag patay diri ang iyang asawa nga wala makagwa nga si Elizabeth Hitano kag iyang anak nga si Neil o kon si Junjun Hitano no Neil alias Junjun Hitano kagang bata ni Junjun Hitano nga 9 years old no bali apo ni Elizabeth no amo ning wala nakagwa mga kaabyanan sa subong nga mga tunion.